Seguimos con más clases de guaraní. Gracias por ir viendo mis videos y así ir mejorando tu aprendizaje. Sí, yo tengo plata. Héẽ, che areko pirapire. Héẽ, che areko pirapire. No, no tengo plata. Nahániri, ndarekói pirapire. Nahániri, ndarekói pirapire. Quieres plata? Eipota pirapire? Sí, quiero plata. Héẽ, aipota pirapire. No, no quiero plata. Nahániri, ndaipotái pirapire. Qué comiste esta mañana? Mba'e he'u ko pyhareve? Mba'e he'u ko pyhareve? Ya comiste? Rekarúma? Rekarúma? Muy pronto estaré alzando más videos. Jajohecha peve.